Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біздер деген эксперимент жасайтын боламыз достар. Бұл бүгін ойын емес, енді күнде ойыннан жалыққан шығармыз. Енді бүгін біз табиғи қызықты видео түсірейін тұрық достар. Жаңа телефон алған болатынбыз, Galaxy Samsung A3 достар. 2017, бұл жерде деген енді мен деген қызыққаным достар, бұның артында қараңыздар, су мен шаңнан қорғалған дейді достар. Соны біз тексерейін деп тұрмыз. Қандай телефон алған жақсы десеңіздер, мен енді қазір A3-ді деп алыңыздар деп айта аламын. Себебі деген сондай суға өте төзімді дейді. Мысалы енді біздер қазір ашып көрейік, барлығы жасап тұр функциялар. Міне, барлығы жасап тұр. Енді біз соны тексеріп көретін боламыз. Су мен шаңнан қорғалған дейді. Енді шаңды білмеймін, бірақ біз су өте қызықты болып тұр достар. Сіздер смело лайктарыңызды басыңыздар достар. Ал біз бастаймыз қазір. Міне кәдімгідей барлық функциясы жасап тұрған сотка, телефон жап-жаңа алынған, тап-таза. Енді бұны біздер қазір суға батырып көреміз. Сіздер дайынсыздар ма достар? Дайынсыздар ма? Смело лайктарыңызды басыңыздар. Қазір мен деген лақтырам, давай. 1 2 3 достар, кетті ал, суға тастадық. Суға тастаған кезде уже қараңыздар, сообщение заттар келіп жатыр. Ал бірақ суға тастаған кезде былай сенсор экран жасамай қалады екен. Өте керемет. Бұл деген 30 минутқа дейін шыдайды судың астында достар, судың астында. Сондықтан смело осы A3 телефон алсаңыздар, өкінбейсіздер. Алып көретін боламыз. Одан кейін ішіне музыкасын барлығын қосып, тағы да салып көретін боламыз достар. Бұл жап-жаңа телефон, сондықтан A3 маған өте керемет ұнады достар. Қазір біздер енді алып көретін боламыз. Ал вау, телефон өте сапалы достар. Енді міне қараңыздар, өте керемет жасап тұр, барлығына кіреді. Так, енді достар, қазір біз музыка тыңдап, музыканы қосып ішіне деген салатын боламыз. Қазір енді біз авторский без права музыкалар қояйық. Мысалы қаракесек дейді, бұны басамыз біз достар. Міне керемет айтып тұр қараңыздар. Қазір қаракесек енді ренжімес, енді суға батыратын боламыз. Ренжімес. Міне достар, қараңыздар. Ал кетті ал суға. Суда айтып тұр достар, суда айтып тұр, өте керемет. Қараңыздар. Міне өте әдемі. Кәдімгідей судың ішінде айтып тұр. Енді ішіне колонкасына су кірді, бірақ ол кепкесін кетеді достар. Міне A3-ді алыңыздар, өте керемет достар. A3 Samsung Galaxy достар, қараңыздар. 2017 өте керемет, маған өте ұнады. Бұл суға дым болмайды достар. Енді теңізде, басқа жақтарда, бассейнде болсын, суға арқайын суретке түсіп видеоға түсуге болады достар. Давайте осымен біздің экспериментіміз аяқталды. Смело лайктарыңызды басыңыздар достар. Каналға төменде подписаться деген кнопканы басып тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Алик Кезет және Galaxy A3 достар. Давайте.